Assalamu alaikum. Aijja 13 tarík Me 2025, mongolbaror hóborot ónora beggúnore estekbal gorá zar. Foóila cúrur mazé sai aijjar hóboror surhí ókkol. Arkanor town Rathedaung mazé militari sorkare jet plane loi hámla goríyore becá-becí manúic zon mara giyé dé zana giyé. Bangladecót zailla duizonore Mog bagiye guli goijjé dé zana giyé. Cenelor mazé zodi notún óiyo dé óile cenelore subscribe goríyore hóbor uore share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Ebar hóboror kúlasa. Arkanor town Rathedaung mazé aijja binna 10ta baze militari sorkare jet plane loi hámla goríyore 13 zonor uore manúic moriyore becá-becí manúic zon gail óiye dé zana. Héndilla militari sorkare pablikor farat, iskulot, zaga bozaga plane loi hámla goredde hétolla bóli Arkanot asé dé manúic ókkol becá-becí dhorot asé dé zanaiyé. Giyé dé hailla 12 tarík Me 2025ot nafot doijjat Bormar fanir bordaror bútore zaiyore sur gorí mas saádde zailla duizonore Mog bagiye guli goijjé dé zana giyé. Héndilla aró duijja tin zonore abar dóri loi giyé dé yián Mog bagir fokkóttu zana giyé. Aziyar hás hóbor óilde eddúr. Héndilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla cenelore subscribe goríyore hóbor uore share goríbolla beggúnore aros gorá zar. Assalamu alaikum.